Кӗркунне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫула сӑнав хатӗрӗпе республикӑри васкавлӑ пулӑшу кӳрекен сыватмӑшсене сыхлӑх енчен ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫамрӑксем хваттерлӗ пулаҫҫӗ. 2002-мӗш ҫултанпа ҫӗршывра пурӑнмалли кил-ҫурт программа ӗҫлет. Кӗнеке шӗкӗлчекенсем нумай. Ҫулталӑкра чи нумай вулакан кӗнекене суйлакан ӑмӑрту республикӑра 10-мӗш хут иртрӗ. Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи эличӗ Игорь Комаров килсе ҫитрӗ. Вӑл Шупашкарта регионсен экономикипе социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвӗн ыйтӑвӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех хӑна республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшне тата Элара пӗрлешӗве ҫитсе килчӗ. Республикӑри ача-пӑча клиника больници тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн сӑн-сӑпачӗпе те, шалашӗпе те ҫӗнелнӗ. Республика хыснинчен уйӑрнӑ укҫапа реанимаци уйрӑмне йӑлтах улӑштарнӑ. Ҫулталӑкра кунта 10 000 ытла операци ирттереҫҫӗ. Уйрӑмах йывӑр чухне телемедицина пулӑшнипе Мускаври тухтӑрсемпе те канашлаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫакӑ нумай ача сывлӑхне упрама, пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшнине палӑртрӗ. Видеоҫыхӑну тата электронлӑ сервиссем хута кайнӑ май тухтӑрсем ҫынсем мӗнпе чирлине хӑвӑртрах пӗлме пултараҫҫӗ. Ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ валли те ҫӗнӗ йышши техника туянӗҫ. Ҫитес вӑхӑтра сиплев корпусӗ хута каймалла. Ун проекчӗпе ӗҫлеме тытӑннӑ ӗнтӗ. Тӗллеве пурнӑҫлама федераци бюджетӗнчен укҫа килмелле. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев ҫакӑнпа вӗҫленмерӗ. Элара комплексра та пулчӗҫ ертӳҫӗсем. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчишӗн ку ҫывӑх тема. Сӑмах май, Игорь Комаров чылай ҫул Роскосмос корпораци пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Пӗрлешӗве Шупашкарти завод пӗрре мар хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Цехра ӗҫлекенсем яваплӑха туйса тӑрӑшаҫҫӗ. Йӑнӑшма юраманнине пурте ӑнланаҫҫӗ кунта. Ҫавӑнпа продукци пахалӑхне ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Регионӑн экономикине аталантарас ыйтӑва Игорь Комаровпа Михаил Игнатьев уйрӑммӑн сӳтсе яврӗҫ. Республика ертӳҫи Чӑваш Енре 120 инвестици проекчӗпе ӗҫлени ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӗсене пурнӑҫлама 190 миллиард тенкӗ укҫа уйӑрӗҫ. Игорь Комаров палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама вӑй-хал, ӑнӑҫу тата хавхалану сунчӗ. Май килнӗ таран пулӑшма та шантарчӗ. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи эличӗ Игорь Комаров ҫавӑн пекех правительство ҫуртӗнче анлӑ пуху ирттерчӗ. Унта ҫӗршывра наци проекчӗсене пурнӑҫлас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Ен ку енӗпе ытти нумай регионран лайӑх енӗпе уйрӑлса тӑрать тесе пӗтӗмлетрӗ Игорь Комаров Чӑваш Енри ҫулҫӳревне. Наци проекчӗсене пурнӑҫлас ӗҫ йӗркине республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнче ертсе пырас ӑсталӑх тата проектсемпе ӗҫлекен канашӑн черетлӗ ларӑвӗнче те пӑхса тухрӗҫ. Унччен палӑртнӑ йӗркене хӑш-пӗр хушусем кӗртсе пӗтӗмӗшле ырларӗҫ. Наци проекчӗсене пурнӑҫа кӗртес ӗҫри улшӑнусем тӗпрен илсен укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗпе ҫыхӑннӑ. Пӗчӗк тата вӑтам услама аталантармалли тата усламҫӑсен пуҫарулӑхне хавхалантармалли проекта пурнӑҫлама Чӑваш Енре регион шайӗнчи 4 проект хатӗрленӗ. Тӗп тӗллев – ҫынсене харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса яма пулӑшасси. Республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева халӑха ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтересси те шухӑшлаттарать. Ҫитес 5 ҫулта усламҫӑсем патӗнче вӑй хуракансен йышӗ палӑрмаллах ӳсмелле. 188 000 ҫынпа танлашмалла. Ҫак юхӑм хулара ҫеҫ мар, ялсенче те сарӑлмалла. Чикӗ леш енне тавар сутасси те вӑйлӑрах аталанмалла. Ку енӗпе ҫыхӑннӑ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн чӑвашсен 2024 ҫул вӗҫне ҫӗршыв тулашне сутӑнакан тавар калӑпӑшӗ 326 миллион доллара ҫитмелле. Паян тухӑҫлӑха ӳстерессипе тупӑшма пултаракан программӑпа ӗҫлекен пӗрлешӳсене палӑртаҫҫӗ. Наци проекчӗ пулӑшнипе ҫутҫанталӑк тасалӑхӗн ыйтӑвӗ те уҫӑмланмалла. Атӑла юхтарса кӑларакан каяшсен калӑпӑшне 3 хут чакармалла. Вӑрман каснӑ лаптӑксем вырӑнне ҫавӑн чухлех ҫӗнӗ хунав лартмалла. Тасатакан 13 ҫӗнӗ сооружени тумалла тата ытти те. Ӗҫлемелӗх пур. Паян республикӑра 17 свалка шутланать. Вӗсенчен иккӗшӗ кӑна юлмалла – Муркашри тата Ҫӗнӗ Шупашкарти полигонсем. Каяшсене тиесе ӑсатмалли пунктсем хута кайса пынӑ май ыттисем хупӑнмаллине каларӗ Михаил Игнатьев. Ҫак ӗҫе 2035 ҫул тӗлне вӗҫлемелле. Шупашкар ҫумӗнчи Питукасси свалкине рекультивациленӗ. Кӑҫал тӑпрапа хупласа курӑк акнӑ вырӑнта аялтан каяшсем ҫӗрнипе пулакан сиенлӗ газсем тухнипе тухманнине сӑнаҫҫӗ. Культурӑпа ҫыхӑннӑ наци проектӗнче районти вулавӑшсене ҫӗнетесси пирки каланӑ. Паллах, кинозалсемпе ҫӗнӗ клубсем те пулӗҫ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫласа 6 автоклуб туянӗҫ. Вӗсем инҫетри ялсене ҫитсе халӑха савӑнтармалла. Виртуаллӑ концерт залӗсем тӑвассипе те тимлӗҫ. Вӗсен хисепӗ республикӑра 10-ран иртмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Пурнӑҫра чи хакли кил ӑшши. Ҫамрӑк ҫемьесене йӑва ҫавӑрма патшалӑх пулӑшать. 2002 ҫултанпа ҫӗршывра пурӑнмалли кил-ҫурт программа ӗҫлет. Ун пархатарӗпе Чӑваш Енри пиншер ҫамрӑк ҫемье тӑван кӗтеслӗ, хӑтлӑ ҫуртлӑ е хваттерлӗ пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи Казеновсем, Кошкинсем, Лаврентьевсем. Пурӗ 9 ҫамрӑк ҫемье. Хальлӗхе вӗсем пурте е вӑхӑтлӑх хваттерте, е ашшӗ-амӑшӗн кил-ҫуртӗнче кун кунлаҫҫӗ. Часах вара хӑйсен кил ӑшшине туйса илӗҫ. Раҫҫейри пурӑнмалли ҫурт-йӗр программа шучӗпе вӗсем патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫнӗ. Ҫак питӗ пысӑк пулӑшу пирӗншӗн вӑл. Малалла аталанма, пурӑнма, ачасене ӳстерме пире хавхалану парать. Иртнӗ ҫулсенче те Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫакнашкал телейлӗ ҫамрӑк мӑшӑрсем вуншарӑн пулнӑ. 2018 ҫулта калӑпӑр кунта 14 ҫемьене кил-ҫурт сертификачӗ панӑ. Республикӑра вара пӗлтӗр пурӗ 400 яхӑн ҫамрӑк ҫемье 370 миллион тенкӗлӗх пулӑшӑва тивӗҫнӗ. Паян акӑ Туҫа ял тӑрӑхӗнчи Кошкинсен кил ӑшшине упракан пирӗштийӗн те савӑнӑҫ куҫҫулӗ тухнӑ. Йӗнӗ те пуль, кулнӑ та пуль ҫак кӗтнӗ вӑхӑтра. Нумай япала пулса иртрӗ темелле. Ҫакӑнта ӗҫлекенсене эпӗ ман сӑмах та ҫитмест вӗсене тав каласа ҫитерме, вӗсен чӑтӑмлӑхӗшӗн, вӗсем сӗре маттур темелле. Кошкинсен аслӑ ывӑлӗ ҫак кун шӑпах 6 тултарчӗ. Ҫуралнӑ кун парни питех те сумлӑ пулчӗ. Уншӑн та, 4 ҫулхи шӑллӗшӗн те, юратнӑ амӑшӗпе аякри ҫула ҫӳрекен ашшӗшӗн те. Камышовсем 6 ҫул кӗтнӗ ҫак телейлӗ саманта. Ҫӗнӗ квартир или ҫурт илмелле пуль тетпӗр. Сертификатне париччен ӗнтӗ сразу планне туса хуман. Халь малашне шухӑшлама пуҫлатпӑр ӗнтӗ. Вӑхӑчӗсем ҫавӑн пек, кӗтес кирли ыйтать. Ачасем ӳсеҫҫӗ, пысӑкланаҫҫӗ. Кашнишӗ хӑйӗн кӗтессине ыйтаҫҫӗ даже. Малашне эпир шанатпӑр та. Кӑҫал Патӑрьел районӗнче ҫакнашкал пулӑшу илекенсем 20 ҫамрӑк ҫемье. Тепӗр 11-шӗ ҫывӑх вӑхӑтра тупраллӑ пулӗ. Кашни хаклӑ хутӑн виҫи 700-800 пин тенкӗпе танлашать. Хӑшӗ-пӗри тӳррипех калар, хушма укҫапа хуласенче хваттер туянас кӑмӑллӑ. Район ертӳлӗхӗ паллах ҫамрӑксене тӑван тӑрӑха аталантарма чӗнет. Шансах тӑратпӑр, ҫавӑн пек программӑсем Россия шайӗнче те, республика шайӗнче те тата пулсассӑн ҫамрӑксене яла хӑварса ӗҫлеттерме пысӑк шансем, майсем пур пирӗн. Пан ҫакӑнта илес текен илнӗ ҫынсем шутӗнчен те нумайӑшне кунта ялта юлса ӗҫлекен ҫынсемех. Ҫуралса ӳснӗ вырӑнтах йӑва ҫавӑрас пулсан, татах йыш хушсан, паян панӑ сертификат ҫумне республикӑпа район хыснисенчен хушма укҫа параҫҫӗ. Эпин, ҫамрӑксен кунтах тӗпленме, ҫӗнӗ кайӑк шырама тӗллевӗ те, кӑмӑлӗ те пулмалла. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Валерий Резюков. Юлашки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу паракан тухтӑрсем кирлӗ вырӑна ҫитсен хӑйсем те шар курни тӗл пулкалать. Шур халатлисене хӳтӗлес тесе республикӑри пур васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшне те сыхлӑх енчен ҫӗнетеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсене видео ӳкерекен хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Здесь можно увидеть непосредственно каждое передвижение бригад, то есть в данный момент где она находится, что она делает и так далее. То есть стоит ли она, либо остановка у нее. Республикӑри катастрофа медицинин пӗрлехи диспетчер центрӗнче васкавлӑ пулӑшу пама тухса кайнӑ ушкӑнсен ӗҫӗ-хӗлӗ йӑлтах палӑрать. Чирлекенсем пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлани те кунтах ҫырӑнса юлать. Тӗп хулари ҫула каякан васкавлӑ пулӑшу ушкӑнӗ мӗн тунине те ҫак пӳлӗмре сӑнама пулать. Ку ҫӗнӗлӗх чирлекен патне хӑвӑрт ҫула тухакан ушкӑнсене видео ҫыртаракан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ хыҫҫӑн вӑя кӗнӗ. Вӗсем пулӑшу пама ҫитсессӗн чирленӗ ҫын е сусӑрланнӑ ҫын хирӗҫ мар пулсан ҫак камера ҫине мӗн пулса иртнӗ тӗслӗхсене веҫех ҫырса илме пултараҫҫӗ. Кайран эпир вӗсене компьютер урлӑ пӑхса хаклама пултаратпӑр. Хӑйсемпе инкек пулас-тӑк шур халатлисем тӳрех пулӑшу ыйтса хыпар яраҫҫӗ. Диспетчер центрӗнче тӑрӑшакансем вара кун пирки ҫийӗнчех йӗрке хуралҫисене пӗлтереҫҫӗ. Тухтӑрсем видеорегистраторсемпе килнине халӑх ӑнланса йышӑнать иккен. Малтан сиплекенсем ҫине тапӑнни те пулкаланӑ. Халӗ вара ӳкерне курсанах сӗмсӗр шухӑшлисем хӑйсене алӑра тытаҫҫӗ. Адрес пирӗн планшет ҫине килет. Этот, халӗ эпир планшет ҫине пӗтӗм адрес даннӑйсене, ҫын диагнозне веҫех. Веҫех планшет ҫине ҫыратпӑр. Адреса ҫитсессӗн эпир видеорегистратора ҫутатпӑр. Пӑхма, чтобы ҫынсене, ҫынсем мӗнле хӑйсене тытаҫҫӗ унта, сразу вӗсем курсанах видеокамерӑна хӑйсене пӑртак тытӑмлӑрах хӑйсене тытаҫҫӗ уже, пӑртак шутлаҫҫӗ ӗнтӗ, то, что вӗсене кайран кӑтартма пултараҫҫӗ видеопа, пӑхма пултараҫҫӗ. Тата эпир ҫав снимать тунӑ чухне хамӑр мӗнле ӗҫленине те пӑхма пултаратпӑр. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне татса панӑранпа тухтӑрсем сисчӗвленме пӑрахса паха пулӑшу парассипе тимлеҫҫӗ. Чире вӑхӑтлӑ палӑртма е вилӗмрен ҫӑлма тухтӑр опычӗпе танах ҫӗнӗ йышши васкавлӑ пулӑшу машинисем пулни пулӑшать. Пӗлтӗртен Чӑваш Енре 78 ҫӗнӗ транспорт чупать. 7 реанимобильпе начар ҫуллӑ ялсене те кӗрсе тухма май пур. Васкавлӑ пулӑшу машинисем ҫине электрокардиографсем вырнаҫтарнӑ. Чӗрепе аптракана илсе килнӗ чухне фельдшер ҫул ҫинчех электрокардиограмма туса кӑтартӑва чӗре чирӗсемпе тимлекен диспансера ярса пама пултарать. Кӑҫал сыватмалли хатӗрсемпе пуян машинӑсем республикӑна тата 50 штук килмелле. Васкавлӑ пулӑшу паракан пур ушкӑна видео ӳкерекен хатӗрсемпе тивӗҫтерессине те кӑҫалах вӗҫлесшӗн. Вӗсем вара Чӑваш Енре 100 таранах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев. Шупашкарти Сад микрорайонта пурӑнакансене чӑрмавсем ҫулӑхма чарӑнмаҫҫӗ. Халӑх ҫине тӑнипе транспорт ыйтӑвне татса пачӗҫ-ха. Шкулпа садик ыйтӑвӗ паян кунта ҫивӗч тӑрать. Урамсенче тата ку уйӑхран каҫхине хунар ҫутисем ялкӑшма чарӑнчӗҫ. Ӗнер кунта пурӑнакансем шӑнкӑравланӑ хыҫҫӑн Дементьев урамӗнче пурӑнакансемшӗн шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленнине пӗлтӗмӗр. Кам 5 литрлӑ пластик савӑтпа, кам витрепе шыв йӑтать. Каҫхине 8 сехет иртсен те кунта черет татӑлмасть. Дементьев урамӗнчи Чие лапамӗнчи 18-мӗш ҫуртӑн 4 корпусӗнче те, 20-мӗш ҫуртри 2 корпусра, 24-мӗш ҫуртра кӑнтӑрлачченех вӗри шыв та, сивви те ҫук. 2000 яхӑн хваттерте пурӑнакансене юсав ирттерекенсем кашни сехетрен кӗҫех шыв параҫҫӗ тесе шантарса тӑнӑ. Чӑрмава вӑхӑтлӑ пӗтерме май килменнипе яваплисем пысӑк машинӑпа ӗҫме юрӑхсӑр, анчах ал-ура ҫума каякан шыв кӳрсе килнӗ. Ӗҫре пулни пӗр вӑхӑтра пӗтернӗ чухне через сайт садовый пӗлнӗ ирхине где-то кӑнтӑрлаччен вуларӑм, что шыв кунӗпе паян ҫуккӑ. Этот ӗҫрен килсен сразу, как всегда, шыв патне ал ҫума кӗрсен шыв ҫук. Улттӑра килнӗ эпир ӗҫрен ачасемпе. Садовый садӗнче шыв илсе, бензовозпа шыв илсе килнӗ тесе пӗлтӗмӗр. Хӑвӑртрах витре баклажка кам илме пултарать, ҫавна илтӗмӗр те чупрӑмӑр шыв патнелле. Авари сӑлтавне кунта тимлекен водоканал ӗҫченӗсенчен пӗлес тени харама пулчӗ. Уйди отсюда, я тебе сейчас камеру снесу вообще. Это очень сильно раздражает и нервирует. Витресемпе тӑракансем хушшинче коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫне чухлакансем тупӑнчӗҫ. Вӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кунта шыва темиҫе вырӑна уйӑрса яракан хатӗр шӑтнӑ иккен. Ҫакӑ хӗллерен ҫуркуннене куҫнӑ тапхӑрта ҫӗр вылянипе ҫыхӑнма пултарнӑ. Шӑпах ӑна улӑштарчӗҫ те водоканал ӗҫченӗсем. Каҫхи 9 сехет ҫитеспе шыв панине пӗлтерчӗҫ. Анчах вӑл та малтанласа вӑрахчен пӑтранчӑк юхрӗ. Паян ирхине кунта пурӑнакансене вырӑн-вырӑнпа вӗри шыв ҫукки калаҫтарчӗ. Яваплисем чӑрмава ӗнерхи пек 10 сехете тӑсса ямарӗҫ. Садовник компанин техника уйрӑмне шӑнкӑравласан ҫак ҫитменлӗхе сехетрен пӗтерчӗҫ те. Сад микрорайонта пурӑнакансен малашне ҫитменлӗхӗсем пулсан та паянхи пекех вӑхӑтлӑ татӑласса шанса тата сӑнаса тӑрӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Чӑваш Енре халӑхсен туслӑх ҫуртӗнче кӑҫалхипе 10-мӗш хут «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» ятпа фестиваль иртрӗ. Ӑна федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ача ҫурчӗсене, ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ ачасене пулӑшма хатӗрленӗ «Ачалӑха тавӑрма» проектпа килӗшӳллӗн йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫалхи фестивале тӑлӑх е ашшӗ-амӑшӗн хӳттисӗр юлнӑ 50 ытла ача хутшӑнчӗ. Вӗсен пултарулӑхне сумлӑ тӳресем хакларӗҫ. Кунта 4 номинаципе иртет фестивале вӗсен. Питӗ интереслӗ. Ташлама тухнӑ чухне, как раз эпӗ тухнӑ чухне ташлатчӗҫ. Вӗсем ҫунаҫҫӗ сцена ҫинче, сцена ҫинче пурӑнаҫҫӗ тӗрӗссипе каласан. Хӑйсен пултарулӑхне аталантарас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Тӗрӗссипе каласан, вӗсем ҫак сцена ҫинче тата та малашӗ те пур тесе калас килет. Мӗншӗн тесен мӗн пӗчӗккисем те килнӗ, 2 ҫулхисем килнӗ Улатӑр тӑрӑхӗнчен. Мӗнле вӗсем вӗт-ха пӗчӗккиҫҫӗ пулсан та хитре костюмсем тӑхӑннӑ та чунсене савӑнтараҫҫӗ. Ачасем ҫак конкурса хутшӑнса хӑйсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ туптаҫҫӗ. Малти вырӑнсене ҫӗнсе илни вара вӗсене малалла талпӑнма хавхалантарать. Кӳкеҫри интернат шкулта вӗренекен Олег Павлов «Ачалӑх ҫӑлтӑрӗсем» ятпа иртекен конкурса хутшӑнма тӳрех килӗшнӗ. Ытти ача пекех уявсене юратаканскер паянхи куна чӑтӑмсӑр кӗтнине пӗлтерчӗ. Хаваслӑ пулчӗ. Ҫак уява эпӗ саватӑп. «Ачалӑха тавӑрма» проект федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче 2009-мӗш ҫултанпа иртет. Паянхи конкурсра ҫӗнтернисем Саранск хулинче иртекен фестивальте Чӑваш Ен чысне хӳтӗлӗҫ. Вӑл авӑн уйӑхӗн 20-мӗшпе 21-мӗшӗсенче иртӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Ольга Алексеева, Валерий Резюков. Чӑваш Республикин наци вулавӑшӗпе культура министерстви пуҫарнипе нарӑсӑн 15-мӗшӗнче ҫулталӑкри чи нумай вуланакан кӗнекене суйлас ӑмӑрту пуҫланнӑ. Паян вара конкурсра ҫӗнтернӗ ҫыравҫӑсен ячӗсемпе малалла Алена Алексеева корреспондент паллаштарать. Ҫулталӑкра чи нумай вулакан кӗнекене суйлакан ӑмӑрту пирӗн республикӑра 10-мӗш хут иртет. Кӑҫал ҫак конкурса 162 кӗнеке тӑратнӑ. Ыттисенчен нумайрах вулама кӑмӑллакан кӗнекене палӑртас ӗҫе республикӑри пур библиотека та хутшӑннӑ. Ҫыравҫӑсен ӗҫӗсене ултӑ номинацире чыс турӗҫ. Проза жанрӗпе чӑвашла ҫырнӑ чи нумай вулакан кӗнеке ятне Валериан Муравьевӑн «Ҫылӑхлӑ арҫын» тата Хветӗр Агиверӗн «Йӗпхӳри сасӑ» кӗнекесем тивӗҫрӗҫ. Нумай вулакан ача-пӑча кӗнеки номинацире те икӗ ӗҫ мала тухрӗ. Вӗсем Людмила Смолинӑн кӗҫӗн классем валли ҫырнӑ «Натали» хайлавӗпе Николай Андреевӑн аслӑрах класри ачасем валли хатӗрленӗ «Шӑрӑх кунсем» кӗнеки. Шел пулин те, хӑш-пӗр ҫӗнтерӳҫӗ-авторсем пирӗн йышра ҫук ӗнтӗ. Тӗслӗхрен, драматурги номинацире малти вырӑна тухнӑ Николай Терентьевӑн парнине чӑваш халӑх ҫыравҫин арӑмӗ Мария Ивановна тухса илчӗ. Чӗререн тав тӑвас килет. Уйрӑмах Елчӗк районӗсене вӗсем питӗ нумай вулаҫҫӗ. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ вӑл чӑваш литературине халӑх патне сарасси, халӑха кӗнеке вулама хистесси. Конкурса хутшӑнакан кӗнекесем вӑл Чӑваш Республикинче тухнисем ҫеҫ мар, ытти республикӑра тухнисем те, пирӗн чӑваш авторӗсен Ульяновскинче, Хусанта тухнӑ кӗнекесем те хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ӑҫта чӑваш пурӑнать, чӑваш кӗнеки тухать, эпир вӗсене паллах пурне те шута илетпӗр, ҫак конкурс списокне кӗртме тӑрӑшатпӑр. Паянхи ҫӗнтерӳҫӗсене Раҫҫейри детектив жанрӗпе ӗҫлекен паллӑ ҫыравҫӑсем Аннӑпа Сергей Литвиновсем саламларӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем вулакансемпе кӑсӑклӑ калаҫу та ирттерчӗҫ, ҫӗнӗ кӗнекисене парнелерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Валерий Резюков. Ҫак кунсенче Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗ йыхравланипе Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пӗрремӗш хут Ҫӗпӗрти пысӑк хулара гастрольте пулчӗ. Икӗ кунта артистсем пурӗ 5 спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫак кунсенче Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗ йыхравланипе Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ пӗрремӗш хут Ҫӗпӗрте пысӑк хулара гастрольте пулчӗ. Икӗ кун хушшинче артистсем Заводоуковск тата Тюмень хулисенче пурӗ 5 спектакль кӑтартрӗҫ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче Заводоуковск хулинче «Как Настенька чуть кикиморӑйне салӑ юмах», каҫхине вара аслисем валли Арсений Тарасов пьеси тӑрӑх лартнӑ чӑвашла «Туя туй пек тӑвари» спектакль пулчӗ. Чӑваш патшалӑх академи театрӗ килни пирӗншӗн питӗ пысӑк чыс. Халӑхӗ те пухӑнчӗ. Тюмень облаҫӗнчи правительствӑна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Май килнӗ таран вӑл пире пулӑшса пырать. Чӑвашӗсем те питӗ маттур. Пирӗн чӑвашӑн ытти наци тусӗсем те пирӗнпе юнашарах пӗрлех ӗҫлеҫҫӗ. Нихҫан та шутламан та кунта ҫитиччен килессе. Питӗ ӑнӑҫлӑ пулать пуль тесе шанатпӑр, питӗ пӑлханатпӑр. Ҫӗнӗ ҫынсем кунта. Эпир хамӑр патри куракансене хӑнӑхнӑ, ӑнланатпӑр, пачах урӑхла. Вот кунта мӗнле йышӑнаҫҫӗ-ха пире? Пӗлместпӗр-ха. Хӑтлӑ та меллӗ культура керменӗнче тараватлӑ кураканпа ӗҫлеме артистсене питӗ килӗшрӗ. Артистсем лайӑх выляҫҫӗ, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Чӑвашри пекех туйӑнать ӗнтӗ, халь кураппӑр та типек туйӑнать ҫапла. Ҫакӑн пек чӑваш театрӗ тухса ҫӳрени, ҫакӑн пек юмах илсе килни, пысӑккисем валли спектакль илсе килни те, эпӗ шутлатӑп, ҫав тери ҫак питӗ пысӑк событи пулчӗ вӑл. Тепӗр кунне Тюмень хулинчи пысӑк драма театрӗ чӑвашран килнӗ пултарулӑх коллективне ӑш-пиллӗн йышӑнчӗ. Чи юратнӑ та кӑмӑллӑ куракансем, паллах, ачасем. Юмах пуҫланиччен сцена ӑстисене Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен тӑван ассоциацийӗнчи ачасен ансамблӗ юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗ. Артистсем пӗчӗк тусӗсене тараватлӑхшӑн чунтан тав турӗҫ. Спектакль пуҫлансан кашни персонажа шӑпӑрлансем пурнӑҫри пек йышӑнса пӑшӑрханса ларчӗҫ. Мӗн лайӑххине, мӗн япӑххине пӗчӗк куракана ӑнланма, ӑша илме ҫӑмӑл пулчӗ. Ку ӗнтӗ Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсен професси шайӗ пысӑк пулнине кӑтартрӗ. Малтан килсе курар-ха, ҫӑмӑлтарах спектакль, камитпа килсе курар-ха тесе савӑнтарар-ха, килсе тӗрӗслесе каяр-ха, мӗнле кунта халӑх тунсӑхлаҫҫӗ, йышӑнать-и. Ӗнер вылянӑ хыҫҫӑн питӗ тӑрса алӑ ҫупрӗҫ, питӗ савӑннӑ, куҫӗсем ҫинчен пӑхсан мӗнле вӗсем хавхалануллӑ пӑхаҫҫӗ. Тюмень хулинчи пысӑк драма театрӗ историнче пӗрремӗш хут сцена ҫинче артистсем чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Кунти ентешсем ӗмӗтленни тинех пурнӑҫланчӗ. Чӑваш Енри сумлӑ театр Ҫӗпӗрти пысӑк хулара гастрольте. Пӗрремӗш раз та питӗ савӑнӑҫлӑ эпир. Кун пек театрсем пирӗн патра пулман урӑх. Концерчӗсем пулкаланӑ артистсем, артистсем савӑнӑҫлӑ эпир. Питӗ хавал туса кӗтсе илетпӗр. Чуна хупланать-ха, эп ман ҫав пӑхсассӑн мӗнле калама, юрлас килет, савӑнас килет. Вообще вот мӗнле каламалла, эп очень мӗнле каламалла, вот тавтапуҫ. Кашни сӑнарта пурнӑҫра тӗл пулнӑ ҫынна асӑрханине каларӗҫ Ҫӗпӗр чӑвашӗсем. Чылайччен алӑ ҫупса артистсене сцена ҫинчен ямарӗҫ. Тюмень облаҫӗн ертӳлӗхӗ, Тӑван ассоциаци хастарӗсем тата Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн артисчӗсем пӗр-пӗрне тав туса парнесем пачӗҫ, хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Туслӑх кӗперӗ йӗркеленнишӗн савӑннӑскерсем малашне те театр Ҫӗпӗре килсех ҫӳрессе шаннине пӗлтерчӗҫ. Тюмень тӑрӑхӗнчи гастроле вӗҫленӗ май Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗн артисчӗсем Тобольск хулинче экскурсире пулчӗҫ. Тюменьтен Тобольска ҫитичченех вӗсене Ҫӗпӗрти чӑвашсен историйӗ, йӑхташсем кунта мӗнле куҫса килни ҫинчен Уралпа Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчи чӑваш пӗрлӗхӗсен канашӗн председателӗ Владимир Логинов таврапӗлӳҫӗ каласа парса пычӗ. Тобольск хулинче чӑваш артисчӗсене Никита Бичурин иеромонах пурнӑҫӗпе тата ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ вырӑнсене илсе кайса кӑтартрӗҫ. Тепре тӗл пуличчен йӑхташсем чипер юл ӑш-пиллӗ Ҫӗпӗр ҫӗрӗ, терӗҫ сцена каялла килме ҫула тухнӑ май. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.